Lagi pitih 100 ribu. Manggeleng-geleng badoa. Apo lai 200 ribu? Lah manggarik kaki sabalah. 500 ribu. Ah, lah mulai dah. Ayo, Bu. Kalau majaleh ka ibu, kalau ado urang magiah pitih, ambiak pitih, ambiak pitih, baa kok diambiak pitih buyak inyo basadakah. Ndak ado lo doa panolak rasaki. Tapi kalau ibu disuruah milih, ha, itu nan ndak buliah. Badoso. Nah, itu ajaran Islam tu. Kalau awak diagiah pitih, ambiak, Pak. Diagiah rokok, ambiak, Pak. Lah, rokok perek mah. Diagiah rokok, ambiak. Diagiah saruang, ambiak. Pokok ambiak sado, Bu. Nan diagiah dek urang, ambiak. Tapi jan, ah, itu Islam aja awak. Kalau ibu pilih, badoso ibu. Itu namonyo sogok. Tapi kalau ibu ingin manyalamatkan kawan ibu, ambiak pitihnyo, jan pilih urangnyo. Awak ka manyalamaik inyo. Nyo dapek pahalo, awak ndak, ah, kecek Rasulullah, "Ar-rasyi wal murtasyi kilahuma finnar." Nan manyogok jo nan disogok, kaduo-duonyo langsuang masuak ka dalam narako. Tu hadis tu, Bu. Tu mangkonyo caro terbaiknyo, ambiak pitihnyo, jan pilih urangnyo. Bu, jaleh ibu tu. Baa kok manuang se? Ko lah paniang ko nampak ka malah dapek pitih baa lah caro ko. Tingga urang lai. Tu caro tu. Yo, Bu. Kecuali, ha, beda caro, Bu. Misalnyo ibu jadi tim. Tim koordinator, tim saksi. Ha, ibu diagiah pitih tu ndak masalah tu doh. Dek awak, ha, jariah namo tu, beda jo mambali suaro. Jaleh ibu tu. Lai jaleh. Ha, itu perlu dipahami dek ibu. Barang urang nan maagiah, ambiak se, Bu. Jan ditolak. Ha, kalau ditolak tu ongok awak namo tu mah. Kecek Buya ndak buliah manarimo. Oh, tarimo. Kecek sia lo ndak buliah manarimo. Kecek ambo tarimo taruih. Tibo nan merah maagiah, ambiak. Tibo nan itam maagiah, ambiak jo. Tibo nan kuniang baragiah, ambiak jo. Ha, limo baragiah, satuih-satuih, 500. Ha, kumpuan pitih tu. Apolah ka badoso urang baragiah ka awak mah. Apo nan badoso? Nyo baragiah ka awak, awak tarimo. Alhamdulillah. Ha, nan badoso tu kalau ibu pilih inyo. Tu namonyo sambuang-manyambuang. Nyo manyogok ibu, ibu tarimo sogokan. Tapi kalau ibu tingga inyo, ndak badoso, ndak sogok namo tu doh. Lai paham ibu ko? Ado lo badoso manarimo sadakah urang. Ha? Ba? Baik, Bu? Ndeh, nyo kan basadakah ka awak. Tarimo. Tarimo. Ba? Ah, itu nan sogok tu. Ibu paham ndak sogok? Sogok tu ado feedback timbal balik. Kalau ndak ado timbal balik, ndak sogok namonyo. Ha, ko contoh ko Pak Dales. Pak Dales, ko pitih 200 ribu. Contoh ko, ha. Pak Darlis ko salamo ndak ado madok ka ati ka ambo doh. Ndak ado madok doh. Tapi dek lah diagiah pitih 200 ribu, baru madok atinyo. Nyo ambiak pitih awak 200 ribu, hanyo pilih lo awak, badoso Pak Darlis mah. Jaleh di ibu tu. Ah, itu mangkonyo ambiak se pitih ah. Ah, jan pilih inyo. Awak terhindar dari doso, satu. Nan kaduo, awak maaja inyo. Iyo lain ibu tu, awak maajanyo supayo jan mode itu taruih politik ko. Tu namonyo money poli. Kalau ndak dididik mode itu urang, Bu, akan mode itu taruih se tu mah. Ndak picayo ibu, agiahnyo palajaran sakali ko, iyo nyo marasai sakali. Nah, itu Pak tau. Alah, Pak. Yo. Yo. Pitih tarimo. Nampaknyo alun jo paham nampak ko mah. Baco mah. Tapi lah batanyo lai paham, paham, batanyo jo. Itu ambiak, Pak. Baitu. Kecuali tu, kecuali, Bu. Banyak lai ni, Bu. Merdeka. Pak, sia namo, Pak? Pak Dalan. Ramadan. Pak Ramadan. Oke, Pak. Pak Ramadan ko lah madok atinyo ka awak. Lah madok dari mulo-mulo batamu lah madok. Baa kok madok ati ka awak, awak penceramah siko. Lah. Ha, ambo agiah Pak Ramadan pitih 100 ribu. Pak Ramadan, ko sadakah tu Pak Ramadan nah. Ya kan? Tapi atinyo lah madok dari sakian lamo, alun jadi caleg, amonyo lah madok. Ah, itu ndak sogok namo tu doh. Nan sogok tu atinyo alun madok ka awak. Ih, paham ndak, Bu? Lah ka lai-lai jo. Lai-lai paniahnyo. Kalau atinyo alun madok ka awak, ya kan? Madoknyo tu setelah awak baragiah, tu namonyo sogok. Tapi kalau sabalun baragiah lah madok jo atinyo ka awak, nyo ka mamiliah awak juo, tambah lo awak agiah pitih, kan? Sabagai sadakah, tu ndak baa diambiak tu doh. Ndak baa pilihnyo tu doh. Sabab dari awal lah madok ati awak. Lai paham ibu tu? Ha, kalau lah paham, jalankan, Bu, laksanakan. Siap, Buya, 86. Gitu. Siap, Buya, maambiak pitih urang, tapi ndak dibilih. Yo, itu guno tu, maagiah palajaran ka urang-urang nan model itu. Sabab lah tabiaso model itu. Tu mangkonyo rusak politik ko. Ado urang ndak bapitih, Pak, tapi perangainyo elok, nyo sabana ka berjuang untuk nagari, ka berjuang untuk baagamo, tapi ndak ado pitih. Ndak dapek doh. Iko dek bapitih, kadang-kadang perangai ndak tantu doh. Madok ka surau indak, pai ka surau katiko kampanye se, maagiah karpet kilo, kalah karpet maambiak lo liak. Nah, baitu ribut tau. Oh, dakek-dakek pemilu rajin ka masajik. Nan ndak pakai peci, pakai peci. Rajin, alun azan urang lah tibo ka masajik. Kalau model awak lah dari dulu ambo ka masajik. Lah dari dulu ndak katiko politik sajo, ambo lah rajin ka masajik, rajin ceramah. Model itu ambo. Iko ndak katiko ka pemilu rajin ka masajik, pakai peci. Jaleh urang ndak pernah pakai peci tu, Pak. Caro pakai peci se ndak tantu dinyo doh. Urang baru-baru pakai peci tu biaso agak mereng saketek. Model itu. Ko lah bacamin mereng lo tu, apo lah ndak bacamin? Kalau ndak bacamin, mungkin model iko pakai peci. Ha? Kalau ambo ndak bacamin, bisa luruih, Bu. Ambo lah bailmu jo peci ko. Baitu. Cubo urang solat tahunan, babeda jo urang nan rajin solat. Ya kan? Kalau urang solat tahun, satahun sakali solat tu, caro pakai peci se ndak tantu dinyo. Antah bauduak, antah indak lah tu. Ya, hari raya Idul Fitri se solatnyo. Alah takbiran urang salasai solat subuah, tibo duluan tu. Itu partamo tu tibo tu. Duluan di muko lah tu, ah. Duduak sinan. Ustaz se alun tibo, tibo lah sinan. Baa kok capek tibo solat tahunan? Sabab baju ko serba baru. Sia nan balian? Minantu. Ah, iyo. Yo, kalau ado di siko tu ndak sangajo lo ambo tu doh. Nyo bali di minantu ko baju rancak, Pak. Baju rancak, saruang, dek anak ko surang nyo bali lo sorban ciek, model iko. Namo urang ndak tantu kan nyo pakai sorban ko lai. Oh, sudahlah tibo duluan, peci agak mereh lah saketek ko mah. Biasolah namo urang, Pak. Ah, duduaklah di muko. Ah, kecek pangurus, yang ma yang ustaz sabana duo. Ya kan? Lain ndak pangganti nan surang. Allah karim. Yo, Bu. Ado mah itu, Bu. Di siko ado urang salat tahunan. Banyak. Ambo agiah tahu ka Bapak Ibu, yo. Salat tahunan itu tidak bisa menggugurkan dosa kita meninggalkan salat lima waktu. Satahun. Salat bulanan juga begitu. Salat katiko bulan puaso sajo. Salat tarawih. Oh, hari partamo tibo. Eh, mande semangaik ndak tangguang. Alun babuko urang lah tibo masajik. Babuko ndak usah cik sajo, Buya. Kiro ado pambukoan pereng masajik ko. Itu nan diintai dek kawan ko. Tibo, alun babuko lah tibo itu ah. Tibo di babuko, beko sadonyo santuang. Santuang banyak api, eh. Nan kolak tigo macam masuak sado. Nan goreng ko limo lo, pisang, pucuak ubi. Ko pucuak ubi lah. Goreng ubi, goreng pisang, godok, bakwan, tahu masuak. Ni urang apo namo lah? Tarawih timonyo, itu 10 partamonyo. 10 kaduo lah ilang. Nah, itu model. Salat bulanan, khusus di bulan suci Ramadan, salat tarawih itu, ha, tidak bisa menghapuskan dosa salat lima waktu yang kita tinggalkan. Jan maraso lo, tang-tang sudah salat tarawih, alah guguran doso awak maningga salat lima waktu, ndak bisa. Jaleh dek Bapak Ibu tu. Salat mingguan, salat Jumat, oh, tibo Jumat se tibo ka masajik. Ya, ado mah itu mah. Di siko lai ndak ado tu. Di siko, ha, di dalam masajik pun ndak ado. Ambo jamin kini ko ndak ado. Lah. Dan saminggu sakali se salat Jumat. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, perlu diketahui, salat Jumat nan awak lakukan saminggu sakali tidak bisa menggugurkan dosa salat limo wakatu nan awak tinggalkan. Ko jan maraso lo, mentang-mentang udah salat Jumat, oh, ndak ado doso lai. Nan akan menggugurkan dosa-dosa kita adalah salat limo wakatu. Nah, itu dilaksanakan, itu namanya salat harian. Ya lai, Ibu. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, barangkali itu saja, Bapak Ibu, karena hari lah jam 9. Ayo, jam 9 kurang 2 jam satangah, itu makasuik ambo. Ibu, ambo lah salasai mangecek. Iyo, jam 9 kurang 2 jam satangah. Demikian saja nan dapat ambo sampaikan. Kalau ada salah kato, salah caro, mohon maaf. Mari kita tutup dengan doa penutup majelis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. Baik, Bu. Tolong ambo untuk dakwah kito, ha, nanti caliak di YouTube. Ha, Ibu tandoi YouTube-nyo ABTV. Ibu caliak tu videonyo tu, tonton. Sudah ditonton, ibu takan nan tando jempol tu, ha. Ha, ya kan? Itu tando mantap, like, tik. Nah, sudah ibu takan tu, ado sabalah kanan tu warna merah, warna hitam, subscribe. Ha, takan itu, tik. Ha. Sudah batakan tu, di bawah tu ado komentar, tulis ibu, "Semangat Buya, semoga sehat walafiat dan jadi anggota dewan." Ha. Betul. Habis itu ibu bagian lai ka urang. Ha, ikolah acara kami setiap hari Selasa pagi di Masjid Nurul Huda. Katiko ibu bagikan, apak bagikan, dicaliak di urang, ditontonlah ceramah awak, ambo dapek pahalo, apak ibu dapek pulo pahalonyo. Sampai bilo pahalo tu, Buya? Sampai awak masuk ka liang kubur. Itu namonyo amal jariah. Amal, nah, ibu caliak di YouTube tu, ha. Ibu kiriman beko ka Jakarta, ka ma-ma se sanak awak kiriman tu video-videonyo tu. Insya Allah, Bapak Ibu mendapatkan pahala. Pahalanya sampai kapan dapat? Sampai awak mati, masuk ka liang lahat, awak tetap dapat pahala. Itu sabananyo tujuan ambo mambuek YouTube ko, Apak Ibu, supayo pahalo ko tetap ado. Maningga awak beko misalnyo, maningga ambo, nan video ambo tetap ado. Itu nan amal jariah. Ambo akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, habis baterai.